Pemirsa, memperingati hari ulang tahun PSM Makassar ke-106 tahun, ratusan supporter PSM dari berbagai komunitas di Makassar tumpah ruah di jalan untuk berkonvoi menyusuri sejumlah ruas jalan di kota Makassar Selasa sore, hingga berakhir doa bersama dan semarak kembang api. Beginilah suasana euforia ratusan supporter PSM Makassar yang merayakan momentum hari ulang tahun PSM Makassar ke-106 tahun dengan berkonvoi menyusuri sejumlah ruas jalan di kota Makassar pada Selasa sore. Ratusan supporter ini berasal dari sejumlah komunitas supporter PSM, diantaranya Laskar Ayam Jantan, Red Gang, dan sejumlah komunitas supporter PSM lainnya. Mereka start dari markas besar Laskar Ayam Jantan di Jalan Beruang, kemudian melewati rute Jalan Veteran Selatan, Mongin Sidi, Haji Bau, Metro Tanjung Bunga, hingga finish di depan Benteng Rotterdam, Jalan Penghibur, Kota Makassar. Dan ditandai Long March, spanduk bertuliskan 106 tahun selalu bersama dibentangkan. Hingga di depan Benteng Rotterdam, kemudian mereka meneriakkan yel dan bernyanyi menyemangati PSM selalu di hati mereka. Koordinator lapangan Mansyur mengatakan, kegiatan ini merupakan wujud rasa syukur supporter PSM bisa eksis di usianya ke-106 tahun sebagai klub sepak bola tertua di Indonesia. Pihaknya berharap Pemprov Sulsel dapat mewujudkan Stadion Andi Matalata atau Matoangi Makassar di area semula sebagai sarana pemersatu olahraga dan menjadi markas Juku Eja. Selain itu, supporter berharap tahun ini PSM mampu memberikan penampilan yang terbaik khususnya bagi warga Sulsel. Terutama Pemprov, harapan kami dari supporter, saya mewakili teman-teman supporter dari berbagai elemen supporter, satu harapan kami minta stadion Matoangi, maksudnya stadion, dibangun di tempat semula. Ya, stadion Matoangi dibangun di tempat semula. Sebagai sarana pemersatu olahraga, sebagai sarana tempat bermain PSM, dan harapan kami selanjutnya semoga PSM tahun ini bisa memberikan yang terbaik untuk warga Sulawesi Selatan pada. Sementara itu, di penghujung kegiatan mereka, tepat pukul 19.15 WITA Selasa malam, sesuai tahun kelahiran PSM, di depan Benteng Rotterdam, mereka menyalakan lilin di atas kue ulang tahun bagi PSM, berdoa bersama untuk PSM, dan ditutup dengan semarak kembang api, lalu yel-yel slogan PSM Makassar. Tim Liputan, Selebes TV.